Hi, welcome back to my YouTube channel. Pini a video ke yo, Rongtarme Youth Fellowship atum ahin pen picnic kedamji pu non dambomlo yo. Ajagat ke nangle-etlo, Koka, Koka thak, Koka asonthot lo dak ta. Lapen kaprek kaprek arlong hem ta pu la alom area along kachethang klong apot ta nangpaklang-ikpo nangtum aphan ta. 1 hour later. Yo. Molo. Chichar chelang non ke ajagat spot adim le le le. Da. Let's go. Angbong dodun kok yo, aphrang kedam atum abang nangtekang buk, aphi atum le pu paphi ongchet yo. Lake yo. A few moments later. Hello, hello. Kardom, Revi Teronpi a channel kelang atum aphan an tame kan kimi picnic pini. Christmas ajut-etlo, lapen New Year ta dam-etlo, lapen Rongker lahai ta park-etlo, lasi pini abang youth atum extra personal isi movement chibonai lasi pini mo an photo shoot di jaji. Nanglitum nanglang bom tha video abang ke pini nelitum ladak ke di nangtum nangtum mo nangpaklangpo view abang ke, lasi alangli channel subscribe feedback tha share pitha. Lasi nelitum kipi kiti pen ladak pini ning karong nangchipi nelitum ok ani churi, lasi video nanglang bom. 1 hour later. Arni abin aphan pi pen tong pachiti bin polone. Anun tha don ato. Oh, idea. Thengpi, thengpi arong do lasi non thengpi, thengpi arong si arvo do ason chothupo la, lapensi abin chobonaipo. 1 hour later. Hai, non arni sopik an lasi abin kelongji aphan masap o, thengpi arvo kedo asonsi chothupo lasi ipo anke abin longpo. Lahai arvo pen lo, la abin non chothuji lasi lang-un bom si nang don atum la Revi Teronpi alangli ke arni asap ta chingtang un-e tho. So, itum abang aphi aphi le dun nang don atum. La kopi. Laso thengpi chok-i ma ho? Chok. Abin longji ma la ho? Choklo, la tame lo chuno. Arni song. Arni song, arni song. Tong ni thukit tang pon ni. Kopi rong eklem mene de, Revi Teronpi. Viewers atum do-an tame manghu prong tahai po bon, bon tame langdun bom nang la aphrang kopi tong lang klemji ne mo an ajat tame chinipo. Ruby, Ruby Teronpi, sorry don atum. Ruby kali, Ruby, Ruby. Nanglitum channel tame ala channel along langdun non. Oh, bidun ente lo yo, nokpak ta tari an ven ma, se tari son ven ma. Kalau baru ne nangthupipo. Oh, chipadung hot. Unchitlo, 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 unchitlo yo. Lo yo, abin dolongpo anke. Oh, ingtangpik de, Teronpi atum ke. Ingtangpik, ingtangpik. Arni sopik an mati don ang-i vang si ban lo yo. Oh, unchitlo yo. Oh. Lasi nanglitum ta manghuri arni so langkung adung pulote thengpi thengphrang do pulote thengpi chothu pensi abin chebonai nangpo yo non. Yo. Atiknik dopik hena. Lake, lake dong pome kola la tari van non. Give me the knife. Da, konat, konat si bi dam me. Abin, abin. Abin churi dun lang de, don atum nanglang-un bom. Da non ekta bak thum sinang bo. Oh. Daho, tari chot bo. Hating ri, hating ri, ano chingon dei. Aram si ingni pensi jor ko arni so ba. Lan chipa duk ang iwang si vanlo don atum. To tora ek like to banta e. Alangliphan channel subscribe pivek tha lapen like tha share pitha. Pini picnic kevang ladak Rongtame Youth Fellowship atum. Lapen ladak lo Rongtame picnic spot ladak ke nangtum location chinine lang pulote Koka thak lo. Anong chethang klong lapen lo. Koka pen athak hedi, Harlong Hantap pu ladak do. Tame di kevang abang ke nangtum vangpin lang, name same dak adim pen nangtum an ke daksi picnic vanglaplo don atum. Chebok terai lahai atum an ke daksi vanglaplo lapen don atum nanglitum tame nangjoji pulote nangjadunpo don atum. Dak ta adim mepik. Mo nelitum a-view nangpaklangpo lasi non ako ke nelitum arni sopik mati di don atum lasi. Abin kelongji aphansi lapu nini abang ke la abin kelongji aphan thengpi chethum ponbomlo. So don atum, mo nelitum la selam tangda la chetong thulo nang don. Tanglo. Abin dolo lo yo langtha don atum. Chao chalo di. So bye bye. Jo pu la, pu alanglitum abang ketheng hai kiri loklo ketun kedang ya pa. Lake nopak van-etlo yo. Theng kethum imu pen pen ta nopak kiri lok nopak longle non e van-etlo. Aning karong onglo yo, first nangkele ching pen ta mahang si chingmur papranglo. Yo. Hala ta alangli ta yo. Langdo chinglu pulo ne. Kam ta cherapdunpo ne non. Yo. Apu e mihi basi lam rengti loklo yo non. Kedang kecho kejun kedang aphanlo. Yo hapu ta yo. Ready made yo. Ekta bidun lok anta dorelo. 2 hours later. Non ne kecho kejunpo yo. Keron kebak loklo.